Au digitaka me noqu ulutaga nikua na nodra sereki me ra tu galala na nona tamata na Kalou. Na nodra sereki me ra tu galala na nona tamata na Kalou. Kei na kena ibalebale vei keda edaidai. Na tikina koula me da qai lai semata vata kina na veivakasama lelevu au na vueta cake nikua. Sa i koya na nona kaya tiko vakarua o Jisu, dou kitaka na ka oqo mo dou vakananumi au kina. Mo dou kitaka na ka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Vakabauta ni levu na ka sa tuvatuvaka tiko kina na lotu. Keimami na tu mai na saqata ni vanua o Viti, keimami rogoca tiko na walesi ena raici Jisu matua, ena pepa, ena itukutuku mai vei ira so era lako mai Suva. Na veika sa lalawaka tiko kina na lotu. Dua na veika vivinaka, veika totoka, veika me vakaukauwataki keda, me da nanuma na veika me baleti keda, me baleta na matanitu, na vanua, na noda bula tu ena vanua totoka oqo o Viti. Au sa mani nanuma na lesoni oqo me vukei keda me vakayalo se me dua na yavu ni noda marau ena gauna ni da marautaka na tugalala. Taumada au vinakata meu na vakaraitaka vei keda na tiko ena vanua ni veivakabobulataki. Na noda bula ena vanua ni veivakabobulataki. Au a tika voli na dua na koronivuli mai na ceva ki Amerika ni dua na gauna, 1977, 1978. Mai Guyana, au mani curuma na nodra vale ni wilivola. Tama ni vale ni wilivola levu na University of Guyana. Au raica na vei dua na wase ni vale ni wilivola oqo e volai tu kina na veika era sotava o ira na qase. O ira era kau vakabobula mai ina veiyasai Aferika. Wilika, era dau talanoataka, era vosataka vei keimami, keimami dau veivosaki e koronivuli, na kena vakaloloma, na kena dredre, na kena mosi, kena vutu, kena rarawa, tagi tamata. So era mate ga mai, ra tobo ga, tobo, ra vesu mai. So era volitaki. Te lakolako mai kea, yaco mai tai kadua, dua na gauna dredre ni nodra bula. Na gauna vereverea, na gauna vakadomobula, na gauna rerevaki vei ira. Ni ra sa mai tu i Guyana kei na veivanua eso, sa ka sa qai caka vei ira me sa tei ga e dua na kakana me rawa ni ra kana kina bobula. Kakana rawarawa ga na raisi. Kakua tale ni levu na ka me vakasota, baleta na tei dovu, na vauvau kei na veika vaka oya. Kena ikarua na kena icoi ga na toa. Dua ga na bai levu qori e biu tu kina na toa. Me yacova mai qo, sa nodra kakana taleitaki tu ga mai na vanua o Guyana na raisi kei na toa. Da tiko na vanua vakabobula e duatani. Au dau kaya tiko o yau, keda kalougata ena Pasifika, Pasifika vei keda e Viti, eda sega ni sotava na bula ena vanua ni tiko bobula. Na bula ni rarawa, au sa kaya tale, na bula ni lomalomarua, e bula e sega na kena, na bula i liu, na future, sega ni dua. E sega ni dua na ka eda lewa, da sega ni lewa na kakana, na wai ni gunu, da sega ni lewa na ka da cakava. Da sega ni lewa na gauna tekivu kina, gauna oti kina. E sega ni dua na noda dodonu. Niu kaya tale, na vanua butobuto, na vanua ni tiko vakabobula. Ko so na ka era sotava na Iperiu ena vanua o Ijipita na gauna ya. Tiko vakabobula. Na butobuto levu. Na rarawa levu, na tagi. Sa qai rogoca na Kalou na nodra tagi. De kacivi Mosese, au sa rogoca na nodra tagi na noqu tamata. Na nodra rarawa. Au sa vinakata me ra sereki. Dua na ka bibi na noda tagica na noda Kalou. So era dau kaya o ira ga na lotu tagitagi era dau tagi. Ke o sa bera ni tagica na nomu Kalou, sa bera ni yacova e dua na ivakatagedegede ni masu rau veivolekati kina kei na Kalou. Sa turu na wai ni matamu mo kila tiko e lomani iko na Kalou. Se vakacava ga na cakacaka o tiko kina, cakacaka vakamatanitu, vakavanua, vakalotu, se o tiko mai na koro, se o tiko eke, tagica na nomu Kalou. Mo yacova e dua na ivakatagedegede ni nomu masu, o sa tagi vua na Kalou. O sa soro vua na Kalou. O sa sega ni dua na ka o iko, na Kalou ga, na Kalou ga, na Kalou ga. Nodra tagi na Isireli. Sega ni vakaweleweletaka na Kalou. Levu na veika lelevu da sotava tiko na gauna oqo na noda vanua. Matanitu, na vanua, na lotu, sa gadrevi kina na qaravi vakavinaka na Kalou. Meda tagica na noda Kalou. Sega ni gadrevi na veivakacacani, sega. Sega ni gadrevi na veivalewai, sega. Sega ni gadrevi na tatawasewase, sega. Sa gadrevi na duavata meda tagica na noda Kalou. Da vakarautaki keda tiko meda marau, meda kakua ni marautaka wale ga ni tu vakataki koya na isoqosoqo. Meda marautaka tale ga na noda tu galala na tamata. Mai na veivakabobulataki ni valavala ca. Niu vueta cake mada eso na ka lelevu au raica na ilakolako, nodra ilakolako na Jiu, na Isireli. Dua oqo sa i koya e veisereki na Kalou. E veisereki na Kalou me ra tu galala ena nona loloma. Ke vinakati mo sereki, ke vinakati me sereki na noda matavuvale, ke vinakati me sereki na noda vanua, ke vinakati me sereki na noda lotu, me veisereki na Kalou. Me vakaliuci na Kalou. Meda tagi vua na Kalou. Kakua ni via taura na nona itavi na Kalou. Vakaitavi ga kina. E gadrevi vakalevu na Kalou. Vakadeitaka na nomu vakabauta. Kerea vua na Kalou me veisereki na nomu bula. Se o tauvimate, se o lomalomarua, se o lomaocaoca, se o taqaya, se o rere, se o vinakata tiko e dua na ka. Veisereki vinaka taudua ke veisereki na Kalou. Na ilakolako oqo e rawarawa baleta ni a sereki ira mai na Kalou na nona loloma. Na loloma wale ga da sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, sa sega ni vuna o keda, isolisoli wale ga ni Kalou. E sega ni vakavuna na tara valenilotu, sega ni vakavuna na tithe, sega ni vakavuna na vuli vinaka, se cava ga. Na loloma soli wale ni Kalou. Soli wale. Sega ni saumi. Sa lomani iko na Kalou. Ke lomani keda na Kalou, sa sereki keda na Kalou. A cava na noda itavi vua na Kalou? A cacataki iko mai kea. A veisereki oqo ka e cakava na Kalou, e kacivi ira eso me ra liutaka na ilakolako ni tu galala. Kila vakavinaka na bula e Viti, era lako mai na kaulotu, daukaulotu, missionary. Lako mai o ira na dau cakacaka veiqaravi na matanitu. Da vakabauta ni a kacivi ira na Kalou me ra mai vakaitavi na vanua oqo Viti. Na lotu, tu vakataki koya mai, tu vakataki koya mai na matanitu. Era kacivi o ira era vakaitavi na matanitu, na lotu, na vanua. Era kacivi o ira na noda qase, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, me ra mai bula ena vanua vinaka oqo Viti. E veikacivi na Kalou. Veivakalougatataki na Kalou. E veivakararamataki na Kalou. Ke sa koya ya na ka eda vakabauta, vakarorogo vua na Kalou. Talairawarawa vua na Kalou. Cakacaka vata kei na Kalou. Kakua ni nanumi iko vakataki iko ga. Kau kerei tuirara, sa mai vakatarogi au tiko se au vuli mai vei, se cava na ka baleti au. Tuirara, tuirara. Sa rauti au vakavinaka sara ga. Paula Tekei, talatala vakacegu. Baleta au sega ni vakayagataka o yau na noqu kila ka noqu tu i ke. Au a masulaka tiko mai. Au sega ni vaqara na noqu kila ka. Kaya i tuba ya. I loma i ke na Kalou. Kaukauwa ni Kalou. Nona veituberi na Kalou. Nona veiliutaki na Kalou. Nona veikacivi na Kalou. Lakolako ni tu galala, da raica tu ga kina e so, e levu na veivakurabuitaki. Veika veivakurabuitaki. Na miracles, na kaukauwa ni Kalou, the power of God. Da raica na nona lagilagi na Kalou. Da raica na nona dokai na Kalou. Da ilakolako oqo. Nanuma tiko, sega ni dua e tamata ivalavala dodonu vei keda. Dina ga niu raica tiko na tikina vinaka, tikina rarama, positive sides ni lakolako oqo. Ena levu na malumalumu. Ra malumalumu ira na cakacaka ni matanitu. Ra malumalumu keda na cakacaka ena lotu. Malumalumu era tu na vanua. Eda tovolea tiko ga. Eda tovolea tiko ga meda cakacaka, meda veiliutaki. Sa gadrevi kina noda veimasulaki na lewe ni lotu. Da veivakaukauwataki. Da veivukei. Da veitokoni. Da veivakadeitaki. Da veisereki. Da veinanumi. Dua na vanua lailai na noda vanua. Meda lomani Viti vakalevu, da lomani ira veiliutaki na matanitu, na lotu, na vanua, kei na bula vakaitikotiko. Raici na kaukauwa ni Kalou. Me raici na kaukauwa ni Kalou. The power of God, the miracle of God, the glory of God, kei na vakacegu ni Kalou. Da vakaukauwa na ivavakoso. Sa voleka ni da marautaka na noda tu galala. Da vakaukauwa, da duavata, da yalovata. Me yaco na lewa ni Kalou na noda bula. Me yaco na lewa ni Kalou na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da raica na ilakolako oqo, e so na ka e vakadavora na Kalou. E vakadavora e so na ka me baleta na nodra ilakolako. Vakadavora e so na ka me baleta na ilakolako. Nona idusidusi. Ka na vunau, na veiyalayalati, na lawa, na nodra bula ni veisiga. E vakadavora koto na Kalou me rawa ni ra galala kina, me ra lako ena ilakolako ni galala, me ra yaco yani ki na vanua ni galala. Keda da sega ni tu vakaveitalia na tamata ni Kalou. Na ivavakoso, keda da sega ni tu vakaveitalia e Viti. Se vakacava na ka era kaya na tamata, e vakadavora koto na Kalou e so na ka me da muria. Sa rawa ni da kila o keda, qo e sega ni vinaka, qo e vinaka. Qo e malumalumu, qo e kaukauwa. Qo e donu, qo e sega ni donu. Vakadavora na Kalou so na ivunau. Da veiyalayalati vata kei na Kalou. Da salavata tiko kei na Kalou. Sa vinakati e dua na ka bibi. Se o cakacaka ena matanitu, se o cakacaka ena vanua, se o cakacaka ena lotu. E dua na ka bibi sa i koya na self discipline. Na bula vakaivakarau. Au dau vakadreta tiko ga vei ira era vuli talatala. Ke o sega ni bula vakaivakarau, sa na qai caka tu vakacava na ivavakoso? Yadra vakamatalailai. E bau dua tu na nomu vanua ni vakaukauwa yago, nomu teitei. Wili vola, volavola, veisiko, veikauwaitaki, vakarautaka vakavinaka na nomu vunau. Kakua ni vakawelei iko na veika vakavuravura. Niu lako i Davuilevu lai vakatavulici, keimami vakatavulici vata tu vata kei ira na noqu gonevuli. A noqu gonevuli ga mai ra. Ia vaka vei au, au bulabula vinaka cake ko au mai vei ira. E levu vei ira sa mate tale qo, ni vosota. Sa vinakati na bula vakalotu, na bula vakaivakarau. Vakaivakarau na noda veimaliwai, noda qarava na noda itavi. E vakaivakarau, self discipline. Kakua ni o taura na ka e sega ni nomu. Kakua ni o vakayagataka na ka e sega ni nomu. Kakua ni o lasu. Kakua ni o cakava vakaca ina lewe ni vanua o Viti. Dua na gauna na oti mai na nomu gauna. Dua na gauna sa yali o keda oqo. Era na qai tubu mai so. E digitaki ira na Kalou, ra vinaka cake sara mai vei keda. Baleta ni ra self discipline, ra bula vakaivakarau. Ena bula na vanua, bula na matavuvale, bula na lotu. Kevaka eda bula vakaivakarau, keda na veiliutaki kei ira na lewe ni vanua. Au qai vakasamataka tiko na ilakolako oqo, na kena totoka kei na talei vei au niu raica tiko ni duabulu ga na komada ni lakolako oqo. Sega ni rua na iliuliu ni lakolako oqo. E duabulu ga na Kalou na komada ni lakolako oqo. Sa rauta me veivakurabuitaki. Sa rauta me duru bukawaqa ni siga, duru bukawaqa ni bogi, duru ni siga, me rawa ni ra vukei na nodra lako na loma ni siga, ni bogi, qai vaka e waqa tu na o. Veivakurabuitaki tiko ga. E totoka tiko ga. Uasivi tiko ga. Lagilagi tiko ga. Baleta ni dua ga na komada. Sa dua na ka na levu ni komada. Da kerea, au kerea vakabibi na loma ni lotu. Au kerea vakabibi me sa dua ga na komada o Jisu Karisito. E noda iliuliu kei na kaukauwa ni Kalou na Yalo Tabu. Ke ra sa vakacerecerei na komada lalai, ra sa rokovi, ra sa dokai, kau mai na ka vakavanua, kau mai na tabua, na ka kece, sa ra qai lagiti tiko. Alo? O keda na italatala ga na dauniveiqaravi. Laivani na ka qori vei ira i tuba. Laivani na veika qori na vanua, kei na vanua. O keda da vakayagataka na kaukauwa ni Kalou. Da veimarautaki na kaukauwa ni Kalou. E savasava, e rawarawa, e totoka, e lagilagi, e taucoko na noda veiwekani. Sega ni da gadreva tale e dua na ka i loma ya. Komada na Kalou. Koya ga me vakalagilagi, koya ga me rokovi. Ko na ka qo era raica o ira na dau vakavuya na lotu ni veitabagauna. Ni sa vakacerecerei na tamata. Sa dokai na vakasama ni tamata, na vuli ni tamata, na ilavo ni tamata, na itutu ni tamata, na science and technology. Na iVola Tabu sa sega. Na Yalo Tabu sa sega. Qai na ka baleta li na Kalou, sega, sega. Kai muri qori. Da kauti Jisu mai me komada ki na noda lotu. Me komada ni noda bula o Jisu. Me iliuliu ni noda bula o Jisu. Baleta ni lako mai o Jisu, na Kalou na Yalo Tabu e tiko vata kei keda. Veivakurabuitaki na ka baleti keda. E bula o Viti, e bula na lotu, kevaka e komada na vanua oqo, e duabulu ga. Sa i koya na Kalou, Jisu Karisito, kei na Yalo Tabu. O ira na Jiu, na Lako Yani, kau vunautaka tiko oqo, e dua na solevu levu, na isolevu levu taudua na nodra bula na Jiu. Lako mai o ira, lako mai Jerusalemi, lako mai na veiyasai vuravura. Ra kauta mai na kakana, na isulu, na iyau eso, na ilavo, ka kece, vakasama vou. Sa dau yaco mai Jerusalemi kei na ka ni vakacabo isoro. Sa dau yaco mai Jerusalemi, sa tamani marau levu. Lagalaga sere, kana vata vakavuvale. Veisau ilavo na loma ni valenisoro. Ia e dua e raica tiko na veika oqo, sega ni marautaka sara ga vakalevu o koya. Sega sara ga ni marautaka na nodra solevu ni tu galala na nona tamata na Kalou. Pasova. Sega ni marautaka o koya. Ka qai cakava o Jisu, vakadodonu sara ga i valenisoro. Qai qaravi ira i valenisoro, ni sa kila na ka kece e yaco kea. E rogo tiko vei keda e dua na lesoni. Na lesoni vinaka, na noqu text, na noda tikina koula. E kaya tiko o Jisu, mo dou kitaka oqo, mo dou dau vakananumi au kina. A cava meda kitaka? Meda qarava na sakaramede. Da vakaitavi na sakaramede. A cava meda vakananuma? Da vakananuma na veika sa cakava na Kalou ena noda vanua. Da vakananuma na nona loloma levu. Na nona veivosoti na Kalou kei na nona tagici keda tiko na Kalou meda duavata, meda lomavata, meda yalovata, meda veivosoti ka cakacaka vata. Kei na veika me baleti iko kei au kei vuravura taucoko. Sa i koya na kosipeli levu. Na sucu nei Jisu, na veiqaravi nei Jisu, na mate nei Jisu, kei na tucake tale. Sa caka oti na veika baleti keda, na turaga kei na marama. Sa caka oti mai na kauveilatai. Sega walega ni da sereki vakayago, da sereki tale ga vakayalo. Sega ni cakacaka wasoma. Sa caka vakadua ga. Sa baleti lomalagi kei na vuravura kei na veitabagauna kece ga. Sa caka oti na veika baleti iko. Kakua ni yalolailai. Sa vosoti iko na Kalou. Au cavuta na loloma edaidai. Au cavuta na veivosoti edaidai. Au cavuta na bula edaidai. Au cavuta na yalovata, na veisereki edaidai. Me kalougata na vanua o Viti. Meda kalougata. Meda vakananuma tiko na noda sereki mai na lotu mai Australia. Qo na yavu dei. Sa i koya ga na kosipeli ni tucake tale mai na mate kei na bula tawamudu. Au vinakata mo vakasamataka na ka au kaya tiko ena mataka nikua. Sa caka oti na veika baleti iko. Sa vosoti iko oti na Kalou. Sa mate oti o Jisu Karisito mai na kauveilatai. Sa bokoci oti tu na nomu ivalavala ca. Au vinakata mo cakava e dua na ka me baleta na nomu bula ena siga levu edaidai. Dua na gauna sa na sega ni yaco rawa mai ke. E vakaiyacoyaco na noda bula e vuravura. Qo na kena gauna mo cakava e dua na ka me baleta na nomu bula. Au kerea mo masu vua na Kalou. Masulaka na nomu bula. Sogota na matamu, masu vua na Kalou. Tagica na nomu Kalou. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vakadeitaki iko, kerea tale na veivosoti na Kalou. Sa caka oti. Sa noda na bula. Sa noda na vakacegu. Sa noda na marau. Sa noda na reki. Sa noda na nona lagilagi na Kalou. Kerea vua na Kalou me vukei iko, vakalougatataki iko ena nomu matavuvale. Kerea vua na Kalou me vakalougatataka na nomu itavi, na matanitu, na bisinisi, na lotu. Soqosoqo eso ni veivukei, na vanua. Kerea vua na Kalou. Tagica na nomu Kalou. Me caka mana na Kalou na nomu bula. Meu kaya tale, sa caka oti na veika baleti iko. Sa mate oti ko Karisito mai na kauveilatai. Sa tiri kina na nona dra talei na Luve ni Kalou. Dou kitaka oqo, mo dou vakananumi au kina. Ni lomani Viti na Kalou. Ni lomana na vanua, na lotu, na matanitu. Ni vosa vakalougatataki keimami. Ni vukei keimami, keimami rawata na bula, keimami rawata vakalevu sara. Na yaca i Jisu na Luvemuni, neimami Kalou, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.